Ko e hā leva hono mahuʻinga ʻo e pau ke fononga ʻa e ʻaposetolo pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi lolotonga ʻene kei ʻi māmani? Ko e meʻa naʻa tau fakamatala ʻetau polokalama kuo hili ange, ko e taha e ngaahi makatuʻunga mālohi ko ē ʻo e kau ʻaposetolo ko eni ʻe 12. ʻA ia naʻa nau fili ko ē ʻa Mataiasi ko e tokotaha naʻe kau mo kinautolu, nau fononga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talu mei hono papitaiso ʻi he papitaiso ko ē ʻa Sione, ʻo aʻu ki heʻene hāʻele hake. Ko e hā hono mahuʻinga ʻa e pau ke ke fononga koe au? Ko e leva e ngaahi meʻa lalahi ʻoku tau ʻilo, hono fakamatala kiate kitautolu ʻe he kau ʻaposetolo mei he Fuakava Foʻou. Ko e ʻuluaki, koeʻuhi he ʻoku mahino leva ai ʻa e falala, mātuʻaki falalaʻanga ʻenau fakamoʻoni, ko e fakamoʻoni ʻa e niʻihi naʻa nau sio tonu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ku lave atu pē ki ai, ka ko 2 Pita vahe 1 veesi 16, talamai ʻe Pita naʻe ʻikai ke mau muimui ki ha faʻahinga fananga naʻe faʻu pē, koeʻuhi ke mau hanga ʻo fakaheeʻi akotakiheeʻi ʻaki kimoutolu, ʻikai. Ko e meʻa naʻa mau fakamatala atu, ʻa e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hono māfimafi, naʻa mau sio tonu ai ʻi he fuʻu māfimafi ʻo e ʻEiki, pea mau fanongo tonu ki he leʻo ko ē, ko e ʻuhinga ʻa Pita ki he leʻo ko ē naʻe fakaongo mai he moʻunga ko ē hā fakakehe, naʻa nau sio tonu. Ko e ʻuluaki meʻa, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga e fononga mo Sīsū ʻa e ʻaposetolo. Koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni fakaʻaposetolo eni ʻoku tau maʻu he Fuakava Foʻou, ʻa e tohi he Fuakava Foʻou. Ko hono mahuʻinga ia ko ē ʻenau fononga mo Sīsū. Mahalo naʻa tau lave ʻetau polokalama kimuʻa, koeʻuhi ko e moʻoni fakahisitōlia e lotu faka-Kalisitiane, ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, hono ʻaloʻi, ʻene hoko mai, ngaahi mana naʻa ne fai. Ko e ngaahi meʻa fakahisitōlia, pe ko e moʻoni fakahisitōlia, ko hono mahuʻinga ʻoʻona ʻoku ʻiloʻi ia mei he kakai naʻa nau sio tonu. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ko e ʻaposetolo, he ko kinautolu naʻa nau hiki tohi Fuakava Foʻou, naʻe fiemaʻu ia ke fononga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ko e fakamoʻoni sio tonu, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Pita. Ko hono ua, fakamoʻoni ko ē ʻa Sione, tau lave pē ki ai kimuʻa, ʻuluaki Sione vahe 1, veesi 1 ki he 3, meʻa ko ē naʻe kamataʻanga, ʻa ē naʻa mau fanongo ki ai, pea mau mamata ʻaki homau mata, pea mau ala ki ai, fā ki ai homau nima, ko e ngaahi meʻa ʻoku mau malanga atu ʻaki kiate kimoutolu ʻo kau ki he folofola ʻo e moʻui. ʻUluaki Sione vahe 1, veesi 1 mo e 2. Meʻa tatau pē ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Luke. Mai Luke kiate kitautolu, ʻa ia ko e ʻaho ko ē naʻe haʻu ai ʻa Luke ko ē ke fatu ko ē ʻene kosipeli, talamai ʻe Luke tokolahi e kakai naʻa nau ʻosi hanga ʻe nautolu ʻo fatu, fakamatala e ngaahi meʻa ko eni ko e ngaahi meʻa naʻe fakakakato ʻi heʻetau vakai ko ē ʻa kitautolu. ʻA ia ko e meʻa ko eni hiki tohi ʻi he fā ʻi kosipeli, ko e meʻa naʻe mamata ki ai e tokolahi. ʻOku ʻi ai e kiʻi tangata ko Bart Ehrman, ko e pau hai ne ʻalu ʻo tala naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe sio tonu he meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Luke kiate kitautolu naʻe tokolahi e kakai naʻa nau sio ai. Pea naʻa nau ʻosi hiki tohi ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko eni. Pau pē naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau hanga pē ʻo, niʻihi naʻe hoko ki ai e ngaahi mana ko eni, hanga ʻo fakaʻā e kui. Niʻihi ko ē naʻa nau kai he mā, he hono fafanga e toko nima. Pau pē naʻa nau hanga ʻo hiki tohi e ʻū meʻa ko ē ko hono mahuʻinga. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ʻikai ke hoko he ʻaho kotoa pē. ʻO fononga atu ʻo ʻalu ʻo muimui he tangata malanga. Pea ne fafanga ʻaki koe mo e toko 5000, ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e ika ʻe ʻosi. Ko hono mahuʻinga e ʻū meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku pau pē ko hono ʻuhinga, ko hono mahuʻinga naʻe pau ai ke hanga ʻe he kau tama ko eni ʻo hiki tohi e ʻū meʻa. ʻA ia, ko e talamai ʻe Luke kiate kitautolu, ko e meʻa ko ē naʻe hiki tohi, naʻe hiki tohi ʻo tuku mai kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻa nau fuofua mamata ai. Ko e kau sevāniti ia ʻo e folofola. ʻA ia ko e niʻihi ko ē naʻa nau mamata tonu ko ē ʻi he ʻEiki, ʻoku ui ʻe Luke ko e kau sevāniti ʻo e folofola, kau ai e kau 12, kau ai e toko 120 ko ē naʻa nau ʻi ai ko ē ʻi he loki ʻolunga he talitali ko ē ke hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo siʻi tokolahi pē kakai ia naʻa nau mamata tonu, pea naʻe lahi pē mo e meʻa naʻe ʻosi hiki tohi ia. ʻA ia, ko e niʻihi naʻa nau pehē nautolu naʻe ʻikai koā ke ʻi ai ha meʻa fakamoʻoni sio pau ia, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi ia naʻe hiki tohi ʻe tokua, ko e ne tokolahi e kakai ko eni naʻe ʻikai ke nau poto kinautolu he ako ke nau fatu ha meʻa he ngaahi taimi ko eni. Kāinga, ʻoku ou tui pē au ko e meʻa naʻe hoko, ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi tohi naʻe hiki tohi. Ka kapau te ke ʻalu ʻo sio he ngaahi malaʻe ko ē ʻo e kuonga ʻuluaki, ʻo e kuonga ko Sīsū, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tohi mai, meʻa kakai naʻa nau poto he tohi. ʻOku ʻikai ke pehē ko tautolu pē ko eni kuonga ko eni tau toki poto he tohi. Naʻe poto pē mo e kakai he kuonga ʻo Sīsū ʻi he fatu e tohi. ʻA ia naʻe fatu ai ʻe Luke pea mo Sione, mo Mātiu, mo Maʻake, ʻa e ngaahi tohi kosipeli ʻe fā, ʻe fā ʻi kosipeli ko eni tau tauhi. ʻA ia, ko hono moʻoni kāinga, tonu ke tau falala pē kitautolu ki he fakamoʻoni sio tonu ko eni ʻa e kau tangata. Talamai ʻe Luke, ko e meʻa ko ē naʻa ne fai, ko Luke naʻe ʻikai ke kau he kau sio tonu, ka naʻa ne fatu ʻene kosipeli heʻena fononga, ko e kaungā fononga ʻa e ʻaposetolo ko Paula, Pea naʻa ne fatu ʻene kosipeli ʻo makatuʻunga he fakamoʻoni siotonu. ʻA ia, naʻa tau lave atu ki ai heʻetau polokalama kimuʻa, mahino ʻaupito ʻoku maʻu pē mo Luke ia ʻa e fituʻi talanoa makatuʻunga ko ē ʻo e fā ʻi kosipeli. ʻI makatuʻunga ko e fituʻi talanoa makatuʻunga ʻo e fā ʻi kosipeli. Ko hono fā, mahino kiate kitautolu mei he toʻu tangata hono ua. ʻA ia ko e tohi ko ē ʻa Hepelū, ʻoku ʻikai maʻu pe ko hai naʻa ne fatu. Neongo ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau pehē ko e fatu he ʻaposetolo ko Paula. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ke hangē ko e kamata ko ē ngaahi kosipeli, ngaahi ʻipiseli ʻa Paula ke pehē mai, ko au Paula, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻeku tohi kia hai mo hai mo hai. ʻIkai. ʻOku kamata pē ʻa e ʻipiseli ʻa Hepelū ia he pehē naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua he ngaahi kuonga kimuʻa, ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, ne folofola kiate kitautolu ʻi he ʻaho. ʻA ia, ko e toʻu tangata hono ua. Tau ʻilo tautolu ko e tokotaha ko ē naʻa ne fatu mei he vahe 2, veesi 3 mo e 4, he ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. ʻE anga fēfē haʻatau hao ʻo ka ʻikai te tau tokangaekina ʻa e fakamoʻui fuʻu pehē fau. Ko e fakamoʻui ko eni, naʻe ʻuluaki malangaʻaki ia ʻe he ʻEiki. Pea naʻe fakapapau mai kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻa nau fanongo he ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko e toʻu tangata hono ua, e tangata ko ē naʻa ne fatu e tohi Hepelū, ko e toʻu tangata hono ua meia Sīsū Kalaisi mo e kau ʻaposetolo. Koeʻuhi, ko Sīsū Kalaisi naʻa ne malangaʻaki e fakamoʻui, pea fakapapauʻi mai ia ki he tangata ko ē naʻa ne fatu e tohi Hepelū, ʻe kinautolu naʻa nau fanongo tonu he ʻEiki, ʻa ia ko e kau 12 ia, Paula mo Sēmisi mo kinautolu ko ē naʻa nau, ko e kau ʻaposetolo. ʻE mahino ʻaupito pē kiate kitautolu kāinga, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e tohi Hepelū, ʻa ia ʻoku ne fakamatala mai, ko e meʻa naʻe sio tonu ʻa e tokotaha ko ē. ʻA ia, kāinga, ko hono falalaʻanga ia ʻo e fakamoʻoni fakaʻaposetolo ko ē ʻo kau kia Sīsū Kalaisi ʻoku tau maʻu ʻi he fā ʻi kosipeli. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakafuofua ia ʻo pehē tokua naʻe toki fatu e fā ʻi kosipeli kimui, naʻe ʻuluaki fatu e ngaahi tohi ʻa Paula, pea ʻoku ou tui pē au ʻoku ʻi ai pē moʻoni ai, ka ʻoku ʻikai ke u tui ki he faʻahinga fakamatala ʻoku pehē naʻe toki fatu ia ʻosi taʻu ʻe 200 e pekia ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo tokua pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe sio tonu. Ko e fakamatala e kau taʻetui ʻOtua. Fakamatala e kakai taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi fakatau ki mala ʻenau moʻui. ʻOku totonu ke tau fuʻu ofo tautolu ai, talamai pē he ʻEiki tokolahi kakai pehē, nau hoko mai ko e kau fie Kalaisi ia. Ko e kakai nau haʻu mo e ngaahi fakamatala ke afeʻi kitautolu mei heʻetau tui ki he moʻoni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu e meʻa ko eni koeʻuhi ke ke falala ki he falalaʻanga. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakamatala kiate kitautolu ʻe he fā ʻi kosipeli, ko e fakamoʻoni pea mo e Fuakava Foʻou pē, ko e fakamoʻoni falalaʻanga taha pē ʻoku tau maʻu ki he moʻoni fakahisitōlia ko eni ʻoku tau tui ki ai. ʻA e hoko mai ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, ko e pēsona hono ua ia ʻo e toko tolu tahaʻi ʻOtua. Naʻa ne hoko mai ko e ʻEiki ia, ne fononga mo kitautolu, ko ʻImanuela ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e tangata kakato, ka ko e ʻOtua kakato. Ka ko Folofola ia naʻe ʻai kakano. Ne hoko mai ʻo fononga mo kitautolu, pea mamata tonu ki ai e kau ʻaposetolo, pea nau hiki tohi. Kau toe ʻai atu pē ʻa e meʻa ko ē naʻe tala ko ē kia Tōmasi. Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata ka nau tui pē. ʻOku lahi e kakai ʻoku nau ʻai nautolu e kiʻi foʻi konga ko ia ʻo hangē ia tokua ko e kiʻi foʻi meʻa ia ʻa e kakai hangē ʻoku ʻikai pē ke nau, ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pau pe ʻoku moʻoni koā e meʻa pe ʻikai. Ka ʻoku nau tui pē. Ka ko e ʻuhinga pē ʻa Sīsū, ʻe koloa atu e kiʻi foʻi konga ʻi Sione vahe 20 pea ko e veesi 29. Kuo ke tui koā, koeʻuhi kuo ke mamata? Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata ka nau tui pē. ʻA ia, ko Tōmasi ia mo kitautolu, ne ʻikai ke tau mamata tonu ki ai. ʻA ia naʻe haʻu ʻa Tōmasi foki ʻo fakamoʻoni atu e toko 10, naʻa nau mamata ki he ʻEiki. Naʻe totonu ke tui ki ai. Ka ʻikai foki ke tui ia ki ai. ʻUhinga ʻa Sīsū. Pea mo kitautolu ko eni, naʻe ʻikai ke tau mamata tonu kitautolu he ʻEiki, naʻe ʻikai ke tau kau he fononga mo ia, mei he papitaiso ʻa Sione ki heʻene hāʻele hake. Ka ʻoku tau fanongo tonu, tau tui kitautolu ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻe sio tonu. Ko hono mahuʻinga ia ko e fakamoʻoni fakaʻaposetolo ʻoku tau maʻu he Fuakava Foʻou, ko e fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻe sio tonu, pea ʻi heʻetau tui ki ai, tau maʻu e moʻui taʻengata, ʻa ia ʻoku talanoa ʻi hono huafa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione.